Preso una piccola deviazione verso Ruta 'e S'Abba, vediamo un po'. Abbiamo finito. Bellissima via. Alla prossima. Au revoir. Adios.